יעצט האלטן מיר דא די משנה דף כ"ג עמוד ב' אויבן. נפעל הנמצא בתוך חמשים אמה. מען רעדט פון א פייגל וואס מען האט געטראפן, מען האט געטראפן א פייגל, איז אזוי, איז די rule איז גאנץ פשוט, אויב אין די פופציג אמה radius איז דא א שובך, באלאנגט עס צו די בעל השובך, אויב עס איז נישט דא קיין שובך איז עס הפקר. okay, דאס איז די ערשטע זאך. אויב איז דא צוויי שובכים, דעמאלטס גייט עס צו דער וואס איז נענטער צו, אויב זענען ביידע די זעלבע distance, יחלוקו. okay, דאס שטייט אין די משנה. זייער בעצם זייער א simple משנה. again, אויב מען טרעפט א פייגל, איז די ערשטע זאך איז מען קוקט אזוי, איז דא א שובך אין די פופציג אמה radius? אויב נישט איז עס הפקר, אויב יא גייט צו יענע שובך. אויב איז דא צוויי, קוקט מען וועלכע עס איז נענטער צו, אויב ס'איז נענטער צו ביידע equal distance, דעמאלט יחלוקו. זאגט די משנה, נפל הנמצא בתוך חמשים אמה הרי של בעל השובך, חוץ מחמשים אמה הרי של מוצאו. נמצא בין שני שובכות, איז אזוי, קרוב לזה שלו, קרוב לזה שלו, מחצה על מחצה שניהם יחלוקו. okay? straight forward. יעצט, די גמרא, וואס? כ'הער נישט. מען פארקויפט די פייגל, אדער ס'איז א כשר'ע פייגל צוזאמען זיך מיט די פלייש, ס'איז א פייגל וואס איז נישט דא קיין געלט אין די פלייש, פארקויפט מען די, פארקויפט מען די פייגל, מען סטארט זיך אין די געלט, whatever. איז אזוי, דאס איז, איז די גמרא גייט עס נעמען צו א גאנץ אנדערע direction. די גמרא זאגט אז ס'דא בעצם ווען איינער האט א ספק איז דא אפאר וועגן מכריע צו זיין די ספק. אונז גיימיר רעדן פון צוויי וועגן. איינס איז רוב. meaning מ'טרעפט א שטיקל פלייש. ס'איז דא אין די שטאט איז דא יא א גוטע דוגמא וואלט געווען טאקע לעיקוואד. איינער טרעפט א wrapped שטיקל פלייש אין לעיקוואד. איז איז עס כשר אדער נישט? כ'קען assume ען אז ס'איז כשר אדער נישט? הלכה איז אז היות רוב stores אין לעיקוואד פארקויפן כשר'ע פלייש איז וועגן דעם איז רוב, בעסער בעסער געזאגט, רוב פלייש וואס ווערט פארקויפט אין לעיקוואד איז כשר, רוב stores וואס פארקויפן פארקויפן כשר'ע פלייש, און וועגן דעם איז קענסטו עס האבן כשר קענסטו עס עסן. דאס דאס הייסט רוב, ווי ווייס איך אז מען גייט נאך רוב אחר רבים להטות? so איינע פון וועגן וויאזוי איך קען מכריע זיין א ספק און רוב ספיקות אין די וועלט איז אזוי, איז פון די הכרעה פון רוב. איך זאג אז ס'קומט פון די רוב. פיין. דאס איז בנוגע רוב. א אנדערע וועג וויאזוי מ'קען מכריע זיין א ספק איז קרוב, דאס מיינט אז איך trace עס צוריק צו די נענטסטע פלאץ ווי עס איז מסתבר ס'קומט פון, און איך זאג אז ס'קומט פון די קרוב. למשל א דוגמא פאר דעם אין די תורה איז אז ס'איז דא א עגלה ערופה, אז ס'איז דא א טויטע מענטש, מ'ווייסט נישט פון וועלכע שטאט ער קומט, איז די הלכה איז אז מען קוקט אויף די שטאט וואס איז די נענסטע צו די crime site, צו די homicide, און און די זקנים פון יענע שטאט דארפן זיך באפארן מיט די גאנצע procedure פון די עגלה ערופה, והיה העיר הקרובה אל החלל. so ס'איז דא צוויי וועגן וויאזוי אונז קען מיר אונז קען מיר מכריע זיין א ספק. איין וועג איז אונז גיימיר עס מכריע זיין דורך דעם פון רוב, און די אנדערע איז דורך דורך קרוב. די שאלה איז וואס טוען אונז ווען די צוויי זאכן קאנפליקטן? meaning ס'איז דא דא צוויי שטעט. און איינס איז איינס איז נענטער אבער די אנדערע איז גרעסער, right? מען טרעפט די די טויטע מענטש מען טרעפט אים מען טרעפט אים א מייל אוועק פון א דארף, און וואס דאס איז דריי מייל אוועק פון די הויפט שטאט, דאס איז די שאלה, so ווי גייט מען דא? so דא האסטו א קאנפליקט צווישן די צוויי, צווישן די צוויי מהלכים, right? רוב וואלט איך געזאגט גיי בתר רוב, דאס איז אפילו אביסל ווייטער, און קרוב וואלט איך געזאגט גיי מיט קרוב, איז וואס טוסטו ווען ס'איז דא א קאנפליקט? רוב איז נאר ווען ס'איז פון דעם שטאט, נישט פון א אנדערע שטאט. איך ווייס דאך נישט וועלכע שטאט. איך ווייס נישט וועלכע שטאט, איך ווייס גארנישט. ס'איז דא רוב און קרוב. איך ווייס גארנישט. איך טרעף א טויטע מענטש א מייל אוועק פון די קליינע דארף און צוויי מייל אוועק פון די גרויסע שטאט. ווי קומט ער? קרוב זאגט, קרוב זאגט ער קומט פון די דארף. פיין. רוב זאגט ער קומט פון די גרויסע שטאט. דאס פרעג איך דיך, פון ווי קומט ער? וואס האט רוב מיט דעם מיט פון ווי ער קומט? רוב מענטשן, ווייל רוב מענטשן קומען פון יענע שטאט. אויב מען גייט נעמען די גאנצע radius און מען גייט ארויסנעמען א מענטש פון ווי קומט ער, קומט ער זיכער פון די גרויסע שטאט. אמר איז די גמרא גייט דאס איז די שאלה וואס די גמרא גייט זיין occupied מיט ביז די נעקסטע משנה און לאמיר זען אמר ר' חנינא רוב וקרוב הולכין אחר הרוב מען גייט בתר רוב רוב איז א שטערקערע מכריע ווי קרוב זאגט ער איי ואף על גב דרובא דאורייתא וקרבא דאורייתא ביידע פון די הכרעות זענען ביידע דאורייתא'ס אפילו הכי רובא עדיף. אפילו ער איז נישט מסביר פארוואס, אבער ער זאגט אפילו איך ווייס אז זענען ביידע הכרעות דאורייתא, נאך אלץ רוב איז א שטערקערע הכרעה. פארוואס איז איז פיין דאס איז שוין א גאנצע נידון אין די ראשונים און די אחרונים פארוואס רוב איז א שטערקערע הכרעה ווי ווי קרוב. על כל פנים, אבער אזוי איז אזוי איז עס. איז אונז גיימער פראבירן צו זעהן צו די הלכה שטימט, מ'וועט ברענגען ראיות, לאמיר זעהן. קשיות מיט ראיות וואס דו ווילסט. איז מתיב רבי זירא. מתיב רבי זירא, והיה העיר הקרובה לחלל. אזוי שטייט אין די פרשה פון עגלה ערופה, אז ווער ברענגט די ווער ברענגט די די עגלה ערופה? די שטאט וואס איז די נענטסטע. איי אף על גב דאיכא אחריתא דנפישי מיניה. ס'קען זיין אז לעבן דעם עגלה לעבן די דארף איז דא אביסל ווייטער איז דא א שטאט וואס האט רוב, און אפילו הכי זעסטו אז וואס וואס גייט מען דא טון, מען גייט גיין מיט די קרוב, איז זעסטו אז די תורה מכריע, ווען די תורה האט א issue פון קרוב מיט רוב, גייט די תורה מיט די מיט די קרוב נישט מיט די רוב, ס'איז די גמרא בדליכא, ס'איז טאקע נישט דא, meaning ס'איז נישט דא דא קיין שטאט וואס האט מער מענטשן, ס'איז דא צוויי שטעט, לעבן די חלל, איינס האט איינס איינס ביידע האבן א equal similar population, און ממילא איז גייט מען גיין מיט די קרוב, אבער אין הכי נמי, ווען ס'וואלט געווען דא א שטאט וואס איז רוב וואלט מען געגאנגען מיט די רוב. פיין. זאג מיר ר' לייזער וואס איז רובא דעלמא איז. די רגע וואס קרוב איז שוין נישט קיין factor ווען דו גייסט האנדלען מיט רוב, איז אויב אזוי דארפסטו אייביג גיין צו די גרעסטע שטאט אין די וועלט. מנהג אזוי. בשלמא ביז יעצט האבן אונז פארשטאנען אז מען גייט מיט קרוב. אויב מען גייט מיט קרוב קוק איך נישט ווייטער. איז פיין. איז קרוב בלייב איך דא stuck. אבער אויב דו זאגסט אז בעצם גיימער אונז מיט רוב, איז וואס ביסטו געבליבן stuck דא? איז קוק אין די גאנצע ישוב וואס איז די גרעסטע שטאט? די גרעסטע שטאט, דארפסט קוקן וואס די גרעסטע שטאט אין North America איז, און דארט דארפסטו גיין, דארפסטו זאגן ער קומט פון דארט, איי פינף פיס אוועק איז דא איז דא די שטאט, דארפסט אייביג גיין, איך ווייס נישט ווי דו גייסט גיין, די גרעסטע שטאט אין, ווייל דו מוזט אייביג גיין, ווייל די רגע וואס קרוב איז שוין נישט קיין factor, און דו זאגסט אייביג אז ער קומט פון רוב, איז רוב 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 זיכער אז ער קומט נישט פון דא, אז ער קומט פון די גרעסטע שטאט, דארפסטו גיין צו די גרעסטע שטאט, דאס פרעגט די גמרא, וליזיל בתר רובא דעלמא, זאגט די גמרא ביושבת בין ההרים. אז די, ס'איז דא א גבול, ס'איז דא א, שאלה איז ווי די רוצח קומט פון, די רוצח איז נישט דא געגאנגען בערגן טאלן געקומען דא, ער קומט פון די געגנט, יעצט פון ווי אין די געגנט קומט ער, פון די גרעסטע שטאט אין די געגנט, דאס בין איך מסכים, פשט אזוי, די גמרא concede ט אז אין עגלה ערופה, אונז ווייסן מיר נישט ווי די רוצח איז, איז זאג איך אזוי, ער איז נישט געגאנגען איבער די בערג, ער איז נישט איבער די Catskill Mountains, ער איז נישט געגאנגען any mountains, ער איז נישט געגאנגען, ער איז נישט געקומען פון איך ווייס נישט ווי, פון די country, ער קומט פון די ישוב, פון די ישוב, so יעצט ווי קומט ער אין די ישוב? קומט ער פשטות פון די גרעסטע שטאט, אין א עיר וואס איז יושב בין ההרים, וואס דארט איז דא צוויי שטעט, קומט ער נישט פון צווישן די בערג, קומט ער נישט פון איבער די בערג, ער קומט נישט פון די שטעט, ער קומט פון די וואס איז דא אין די בערג, איז דארט איז אלץ איז similar similar population, זאג איך אז מען גייט מיט די מיט די נענטסטע שטאט, again, אונז האמער א קאנפליקט צווישן א קרוב מיט א רוב, די רוב איז מכריע. האבן אונז געוואלט ברענגען א ראיה פון עגלה ערופה, ווייל אין עגלה ערופה זעהט מען אז מ'גייט מיט די קרוב. זאגט מען אז מ'גייט נאר מיט די קרוב ווייל ס'איז נישט דא דארט קיין רוב, ווייל ביידע זענען די similar population. איי אויב ס'איז נישט דא קיין קרוב זאל מען גיין צו די גרעסטע שטאט אין די וועלט? זאגט מען דאס איז נישט אמת, ווייל א רוצח קומט נישט פון די ער קומט נישט ווייט, ער איז געקומען פון די געגנט, די חסרון רוצח קומט פון די געגנט, גיי איך גיין מיט די גרעסטע שטאט אין די געגנט. אויב די שטעט אין די געגנט האבן similar population גיי איך טאקע גיין מיט די קרוב. נישט די רוצח, די נרצח, ניין? ניין, די רוצח. פארוואס? מ'זאגט דאך מיט טעג. ניין, איך איך ווייל ס'שטייט די פראבלעם פון א עגלה ערופה איז איני יודע מי הכהו, איך ווייס נישט ווער ס'האט אים געהארגעט. אזוי מיין איך. meaning די פראבלעם איז די רוצח. אפילו איך וויל וויסן ווער די ווער די מענטש איז אין וועלכע שטאט ער קומט פון די נרצח, אבער אזוי מיין איך. אזוי מיין איך. ס'איז דא מער אזוי. אזוי אזוי זעסטו אין רש"י, יא בין ההרים שאין דרך רוצחים לבוא ממקומות אחרים לכאן. פשטות די concern איז דא איז איז מיט די רוצח. פיין. דאס איז אונזער שאלה דא. לאמיר זען, תנן, אונזער משנה איז געשטאנען, נפל הנמצא בתוך חמשים אמה, די פייגל וואס מ'האט געטראפן בתוך חמשים אמה פון א שובך, הרי של בעל השובך, זאגט מיר ואף על גב דקא אחרינא דנפיש מיניה, ס'איז דא א גרעסערע שובך אינדערויסן פון חמשים אמה, וואס פארוואס assume סטו אז ער קומט פון די שובך וואס בתוך חמשים? אפשר אויב דו זאגסט אז מ'גייט מיט רוב בשלמא אז מ'גייט מיט קרוב, פארשטיי איך, דאס איז קרוב דאס איז נישט קרוב, דאס איז בתוך חמשים אמה דאס איז חוץ לחמשים אמה, אבער אויב אויב אונז גיימער נישט מיט קרוב, אונז גיימער מיט רוב, דארף מען גיין מיט רוב, און דא אין די געגנט איז דא א איז דא צוויי שובכים, איין שובך וואס האט טויזענט פייגעלעך, איין שובך וואס האט זיבן פייגעלעך, זאגסטו מיר איך גיי מיט די זיבן, פארוואס גיי מיט די זיבן? הונדערט פיס אוועק, הונדערט אמות אוועק איז דא א שובך מיט טויזענט פייגעלעך, רוב זאגט ער קומט פון דארט, זאג מיר בדליכא, ס'איז נישט דא, הכא במאי עסקינן ס'איז נישט דא, מיין איך אזוי, אויב ביסטו, אויב ס'איז טאקע יא דא, וועל מיר גיין מיט די רוב, אבער אונז רעדן מיר אז ס'איז נישט דא, און ממילא איז נישט דא דא קיין גרעסערע שובך, גייט מען מיט דעם שובך. זאגט די גמרא, אי הכי, און איינער וואס איז יא דא, ס'איז דא צוויי שובכים דא, איינס איז און ביידע זענען equal, ביידע זענען א equal population פון די שובכים, גייסטו מיט די קרוב. זאגט די גמרא, אי הכי אימא סיפא חוץ מחמישים אמה הרי של מוצאו, ואי דליכא ודאי מי נפל, אויב ס'איז נישט דא קיין אנדערע שובך, איז וואס די גמרא זאגט, הכא במאי עסקינן נישט דא קיין אנדערע שובך. זאגט די גמרא אויב ס'איז נישט דא דא קיין קיין אנדערע קיין אנדערע שובך, איז אויב אזוי, אונז האבן יעצט דא געטראפן א פייגל, ווי איז דער פייגל אהער געקומען? איז אויב איז דא א bunch פון אנדערע שובכים, ער דאך זאגן ס'איז געקומען פון די אנדערע שובכים, אבער דו זאגסט מיך יעצט אז ס'איז נישט דא דא קיין אנדערע שובכים, אויב ס'איז נישט דא קיין אנדערע שובכים איז אוודאי קומט ער פון די שובך, ווי דען זאל ער קומען פון? זאגט די גמרא, אי דליכא ודאי מי נפל, זאגט די גמרא, הכא במאי עסקינן במדדה, דאמר רב עוקבא בר חמא כל המדדה אינו מדדה יותר מחמישה. איז לאמיר פארשטיין וואס די גמרא דא געטון. די גמרא ברענגט פון אונזער משנה. אונזער משנה שטייט מ'האט געטראפן א פייגל, איז אויב איז דא א שובך אין די fifty אמה radius איז קומט ער פון יענע שובך. האט די גמרא געזאגט איי ביסט גערעכט אז דאס איז אין די fifty אמה radius, אבער זיבעציג אמות אוועק איז דא א שובך וואס האט סאך מער פייגלעך ווי די שובך וואס אין די וואס איז אין פופציג אמה radius, איז אויב אזוי איז מסת אויב אויב אונז גיימער מיט רוב איז דא דא א רוב מיט קרוב גיימער דארף מען גיין מיט רוב, און די משנה זאגט אז מען גייט מיט די חמשה אמות זעסטו אז די משנה זאגט מען גייט מיט קרוב, גמרא ניין ליכא נישטא קיין אנדערע שובכים דא וואס האבן א גרעסערע population איז ליכא. פיין. זאגט די גמרא, אויב אזוי, וואס איז אויב מען טרעפט, ס'איז דא דא אזוי חוץ מחמישים אמה, so מען טרעפט דא די פייגל אין די פופציג אמות איז נישט דא דא קיין אנדערע שובך, נישט דא קיין שובך בכלל, יעצט זיבעציג אמות אוועק איז דא א שובך, וואס איז די הלכה? ס'איז הפקר. פארוואס איז דאס הפקר? אויב ער איז אויב די אויב די שובך איז די איינציגסטע שובך, איז דעמאלטס וואלסטו געדארפט גיין וואלסטו געדארפט זאגן ער קומט פון דארט, ס'איז מסתמא מאכט עפעס נישט. ווען דו טרעפסט א פייגל און דו זאגסט okay איך ווייס שוין וועלכע שובך ער קומט פון, איך ווייס דא דא אסאך שובכים, און ס'איז נישט ס'איז נישט אין anyone's proximity, איז דעמאלטס זאג איך אז אז איך האב נישט קיין אהנונג ווי ס'קומט פון, און מסתם איז יעדער איז זיך מייאש ווייל ס'איז ארויס פון זיין פופציג אמות איז יעדער זיך מייאש, איז הפקר קענסט נעמען. אבער אויב ס'איז נישטא דא קיין אנדערע שובכים, ס'איז נאר דא איין שובך, איז אויב אזוי וואס איז די. פארוואס איז הפקר? פארוואס איז הפקר? זאל איך עס האבן ס'קומט זיכער פון יענעם. זאגט די גמרא במדדה, אונזער משנה רעדט פון א פייגל וואס איז מדדה, דאס מיינט ער קען נאך נישט פליען, ס'איז א קליינע פייגעלע, ער jump ט, ער קען נישט פליען, איז אויב אזוי איז איז גייט עס ארבעטן אזוי, א פייגל איז נאר מדדה פופציג אמות, אינדערויסן פון זיין שובך, ער גייט נישט מער ווי פופציג אמות, אויב ער קען נישט פליען, און ממילא איז זאג איך אזוי, אויב איך טרעף א פייגל און ער איז בתוך חמישים אמה פון זיין שובך, זאג איך אז ער גייט אז ער קומט פון פון זיין obviously ס'גייט צו יענע שובך. אויב איז ער אין א פלאץ אויב ס'איז נישטא קיין פופציג אמות ווי ער איז איז ער נישט קיין מדדה. איז האט ווייל א מדדה גייט דאך נאר חמשים אמה. איז ווען ער איז ווען א מדדה גייט ער נאר חמשים אמה, ער איז געגאנגען הונדערט אמות, איז ער נישט קיין מדדה, איז דעמאלטס האט ער א דין פון א פייגל וואס פליט, ווייל א מדדה איז נישט מדדה מער ווי פופציג אמות, איז אויב אזוי, ער איז נישט קיין פייגל וואס איז מדדה, איז א פייגל וואס פליט, אויב פליט ער קען ער קומען פון anywhere. די רגע וואס דער פייגל איז א פייגל וואס פליט, איז ווייס איך שוין ווי ער קומט, קען עס זיין ער קומט פון דרייסיג ריס אוועק, איך ווייס נישט ווי ער קומט פון, יא, אונז האבן דאך נעכטן געזען, א פייגל קען פליען אפאר מייל. איז א פייגל פליעט אפאר מייל קען ער קומען פון anywhere פון די פאר מייל ממילא מוז ער איז נישטא קיין שום סיבה צו זאגן פשט איז אזוי אויב איז ער א פייגל וואס פליעט נישט דעמאלט meaning דעמאלטס איז ווען דו טרעפסט א פייגל א פיס אוועק פון א שובך פארוואס זאלסטו זאגן ער קומט פון דארט בכלל? א פייגל פליט, ער קען קומען גיין, פארוואס זאלסטו זאגן ער קומט פון דא? זאג מיר, די אמת איז אזוי, א פייגל וואס פליט, זאג איך טאקע אז ער קומט פון די גרעסטע שובך אין די געגנט, אזוי אזוי די הלכה, די גרעסטע שובך אין די דרייסיג ריס גייט אויב איך טרעף א פייגל anywhere, אפילו בתוך חמשים אמה פון א אנדערע שובך, אויב אויב איך טרעף א פייגל וואס פליט גייט ער גיין צו די גרעסטע שובך אין די געגנט, א פייגל וואס איז מדדה קען נישט קומען פון אינדרויסן פון פופציג אמות, איז אויב אזוי. אויב בין איך אזוי, אויב אויב ס'איז אויב ס'איז מדדה, גייסטו גיין צו די צו די נענטסטע שובך, צו די שובך וואס איז אין די חמשים אמה. פיין. איז לאמיר זען, זאגט גמרא בעי רבי ירמי', רגלו אחת בתוך חמשים אמה ורגלו אחת חוץ לחמשים אמה מאי. צו רבי ירמי' איז אייביג דער וואס פרעגט אלע איבעיות וואס יא וואס איז אלע אלע איבעיות, רוב איבעיות וואס זענען וואס ענדן אפ אין א תיקו קומען פון רבי ירמי'. רבי ירמי' פרעגט די אלע איבעיות וואס איז זייער שווער מכריע צו זיין, דינע האקעלע סברות. איז רבי ירמי' פרעגט אזוי, אונז האמיר א כלל אז א פייגל וואס איז אין חמשים אמה פון א שובך איז גייט צו די בעל השובך, דערויסן פון די פופציג אמה זאג איך אז ער איז נישט קיין מדדה, ער איז א פורח, ער פליט, אויב איז ער א פייגל וואס פליט דעמאלטס קען זיין ער קומט פון פון anywhere אין די וועלט, גייט גיי איך מיט די גרעסטע שובך אין די געגנט, יא דאס איז דאס איז וואס מען האט יעצט אויפגעטון אין די גמרא, אז ס'איז נאר נפקא מינה צו איך טרעף א פייגל בתוך חמשים פון א שובך אדער חוץ לחמשים פון א שובך, ווייל חוץ לחמשים פון א שובך האט ער דין פון א מפריח, אויב האט ער דין פון א מפריח גיי איך בתר רובא דעלמא. אויב איז ער בתוך חמשים אמה קען איך עס assume ען ער איז א מדדה, איז אויב איז ער א מדדה גייט ער צו די שובך וואס איז בתוך חמשים אמה. דאס איז, פרעגט רבי ירמי' וואס איז אויב איין פיס איז אין די חמשים אמה צו א שובך און איין פיס איז אינדערויסן פון די חמשים אמה פון א שובך, האט ער א דין פון א מפריח אדער האט ער א דין פון א פון א מדדה? ועל דא אפקי בבי מדרשא. און ועל דא אפקי דרבי ירמי' בבי מדרשא. און די עולם בית מדרש האט געזאגט רבי ירמי' עד כאן, מ'האט אים ארויסגעטראגן פון בית מדרש. That's it. איז דא א גבול, קענסט משוגע מאכן דעם עולם. און meaning דאס איז אזא, האסט איבערגעצויגן די שטריק. ס'איז דא אלע איבעיות פון רבי ירמי' איז איז ער פרובירט צו קענען צו קענען טרעפן א נפקא מינה, דא דא איז ער געגאנגען צו ווייט און מ'האט אים ארויסגענומען פון בית מדרש, און שפעטער האט מען אים צוריק אריינגעברענגט אין בית מדרש, נישט דא נאך די end פון בבא בתרא האט מען אים אריינגעברענגט צוריק אין בית מדרש, אבער אבער דאס איז געווען רבי ירמיה'ס איבעיא, און פיין לאמיר גיין ווייטער, תא שמע, נמצא בין שני שובכות. אויב א פייגל איז אין צווישן צוויי שובכות, קרוב לזה שלו קרוב לזה שלו, ואף על גב דאיכא חד מינייהו דנפיש מחבריה, so די הלכה איז אין די משנה אונז האבן געזען איז דא צוויי שובכות בתוך חמשים אמה, איז גייט און מען טרעפט א פייגל גייט ער צו די קרוב, פרעג איי אפשר איינס האט א גרעסערע population, זאגט די גמרא כ'מיין ס'קען נישט שניהם שווים זענען טאקע ביידע די זעלבע, און אויב ס'וואלט געווען א רוב וואלט איך געזאגט רוב איז קרוב ואחר אחר הרוב, נישט נאך די קרוב. זאגט די גמרא וליזיל בתר רובא דעלמא, פארוואס זאל איך נישט assume ען, פארוואס זאל איך נישט גיין בתר רובא דעלמא, ווען דו טרעפסט, לאמיר זאגן ס'איז נישט בתוך חמשים אמה, דו טרעפסט, ס'איז דא דא צוויי שובכים, איינס איז זיבעציג אמות אוועק און איינס איז אכציג אמות אוועק, איז די הלכה איז אז די גמרא פארשטייט אז מ'גייט מיט די קרוב, אז מ'גייט מיט די קרוב. קרוב לזה שלו קרוב לזה שלו. זאגט די גמרא וליזיל בתר רובא דעלמא, זאל איך assume ען אז ס'קומט פון רובא דעלמא? זאגט די גמרא איז יא meaning די וועג וויאזוי די גמרא ליינט יעצט די משנה, דארפסט אויסרעדן, איז אזוי. אויב איינער טרעפט א פייגל און ס'איז דא א שובך אין די fifty אמה radius, וואס איז די הלכה? ס'גייט צו יענע שובך. אויב ס'איז נישט דא, און אויב ס'איז נישט דא, meaning ס'איז נאר דא איין שובך, און די שובך איז אינדערויסן פון פופציג אמות, איז די הלכה איז אז ס'איז הפקר. יעצט, אויב ס'איז דא צוויי שובכין, גייט עס מיט די נענטסטע. אבער די הלכה מיט די צוויי שובכין גייט מיט די נענטסטע גייט אפילו ביידע זענען נישט אין חמשים אמה. יא אזוי אזוי פארשטייט די גמרא די משנה יעצט. איז אויב אזוי איז זאל די גמרא זאגן זאגט די גמרא אז מען גייט מיט די נענטסטע. ס'איז דא צוויי שובכין איינס איז זיבעציג אמות איינס איז אכציג אמות אוועק. איז די הלכה איז מען גייט מיט די נענטסטע. זאגט די גמרא איי זאל מען גיין מיט דער וואס האט מער? זאגט די גמרא ביסט גערעכט מען גייט טאקע מיט דער וואס האט מער נאר. מען רעדט דא אין אזא case ביידע האבן א equal עולם דא אין די שובכים, so ביידע האבן 50 פייגלעך, און מען טרעפט א פייגל 70 אמות אוועק פון איינס 80 אמות אוועק פון די אנדערע, און די הלכה איז ס'גייט מיט די 70 אמות, right? ס'גייט מיט די נענטערע. די גמרא פארשטיי נישט, ווער זאגט דיך ס'קומט פון איינע פון די צוויי שובכים? קען זיין ס'קומט פון די די general population פון פייגלעך. איז אויב אזוי, וליזיל בתר רובא דעלמא זאל זיין הפקר. זאגט די גמרא במאי עסקינן בשביל של כרמים, דמאיסא דבעלמא אסור, כיוון דמדדי לא מצי אסור, דכל דמדדי והדר חזי ליה לקיניה מדדי ואי לא לא מדדי. זאגט די גמרא אזוי, דאס פארגעסן, אונזער משנה רעדט פון א מדדה, אונזער משנה רעדט פון א מדדה, דאס מיינט אז ער פליעט נאכנישט. so ווי אזוי איז ער אנגעקומען חוץ לחמישים אמה? ווייל דא איז א שביל של כרמים, ס'איז דא כרמים, און די כרמים העלפט די פייגלעך גיין, גיין, גיין jump ן, whatever, ער קען, ער קען האקן ווייטער. איז ער איז אין א שביל של כרמים. איז יעצט, איז איז אזוי, אויב קען ער, איז די, איז די. די קאנצעפט דא איז אזוי, ווילאנג ער קען זעהן זיין שובך גייט ער jump ן, די רגע ער קען שוין נישט זעהן זיין שובך גייט ער צוריק גיין צו זיין שובך, ער גייט stop ן. איז אויב אזוי איז אונז גיימער נאר קוקן די שובכים וואס זענען אין די distance וואס מען קען וואס מען קען נאך זעהן, וואס די פייגל קען נאך זעהן, איז מען גייט קוקן אויף אלע די שובכים אין די distance, און איך גיי assume ען אז ער קומט אדער פון די וואס האט די גרעסטע פון די וואס זענען אין visual distance פון די פון די קליינע מדדה, אדער גיי איך זאגן אז אדער די רוב, אדער ביידע האבן די פאפ, אויב אויב ס'איז דא א רוב גייט ער מיט די רוב, אויב ס'איז דא א קרוב, אויב ביידע האבן equal דאס גייט ער גיין מיט די קרוב. פיין. let's, איז אונז האבן בעצם, מה שנוגע אונזער משנה, האבן אונז געענדיגט, אונז זעמיר נאך טיף אין די שאלה פון רוב וקרוב, אבער בנוגע אונזער משנה זעמיר נאך דארט, איז לאמיר review ען אלעס ווי אזוי מ'האט אפגעלערנט אונזער משנה. אונז האמיר א יסוד. ס'איז דא צוויי מהלכים וויאזוי מ'קען מכריע זיין א ספק, מיט רוב און מיט קרוב. וואס איז, איינס זאגט וואס איז דא מער, די אנדערע זאגט וואס איז נענטער. זאגט רבי חנינא, אויב זיי conflict ן איינער מיטן צווייטן, גייט מען מיט די רוב, מ'גייט נישט מיט די קרוב, מ'גייט מיט די רוב. פיין, יעצט לאמיר לערנען אונזער משנה. אונזער משנה זאגט אז א פייגל וואס איז בתוך חמשים אמה גייט צו די בעל השובך. זאגט די גמרא, מ'רעדט הכא במאי עסקינן אז ס'איז נישט דא חוץ לחמישים א שובך וואס איז גרעסער. meaning אזוי, אויב חוץ לחמישים וואלט געווען א שובך וואס איז וואס אויב חוץ לחמישים וואלט געווען א שובך וואס איז וואס וואס האט מער מער וואס האט מער פייגלעך דעמאלט קומט ער פון די רוב. אבער דא נישט דא. דא איז דא אפשר א אנדערע שובך חוץ לחמישים וואס האט די same same amount, איז אויב אזוי קומט ער פון די קרוב. פיין. יעצט, וואס איז אויב מען טרעפט אים חוץ לחמישים? מען טרעפט אים חוץ לחמישים, און פרעגט די גמרא, פארוואס זאל איך נישט assume ען? איז אזוי, אויב דו האסט יעצט איינגעזעצט אין די משנה אז אז ס'איז נישט דא קיין אנדערע שובך, איז דעמאלטס איז אויב ס'איז חוץ לחמישים איז פשוט אז דו גייסט עס צוריק נעמען צו די בעל השובך. די הלכה איז די הלכה אין אונזער משנה שטייט אזוי, אויב דער פייגל נישט דא ארום אים גארנישט אין די חמשה אמות איז ער הפקר. זאגט מען איך פארשטיי נישט, אויב ס'איז נאר דא איין שובך אין די געגנט איז בפשטות קומט אויף יענע שובך. זאגט די גמרא אז מען רעדט פון א פייגל וואס איז מדדה איז אזוי. אונזער משנה נישט אז מען רעדט פון א פייגל, אונזער משנה רעדט, די גאנצע משנה רעדט פון מדדה. דאס מיינט אז מען רעדט פון קליינע פייגלעך וואס קענען נאכנישט פליען. א פייגל וואס איז נישט דא אין די 50 radius ווי ער איז, 50 אמה radius, און נישט דא קיין שובך, assume איך אז ער קען פליען, אויב אזוי בין איך אים דן טאקע מיט רוב, און וועגן דעם איז ער הפקר. דאס איז די הלכה. so, לאמיר מאכן א סיכום. די סיכום איז, דו טרעפסט א פייגל, עס איז נישט דא אין ארום אים קיין חמשים אמה א שובך, און די הלכה איז אז ער איז הפקר, ווייל דעמאלטס זאג איך איז אתי מעלמא. יעצט, ס'איז דא א שובך חמשים אמה, ס'איז דא אפאר שובכים, גייט ער מיט די גרעסטע שובך. גייט, אויב ס'איז נישט דא קיין. וואס? אויב אלע זענען די זעלבע. אויב אלע זענען די זעלבע גייט מען מיט די קרוב. יעצט, אויב ס'איז, אויב ס'איז דא, אויב מ'רעדט אין א שביל של כרמים, וואס דארט קען א מדדה גיין אפילו חוץ לחמשים אמה, איז דארט איז אפילו חוץ לחמשים אמה גיי איך זאגן אז ער גייט גיין צו אדער די רוב, אויב אלע זענען די זעלבע גייט ער גיין צו די קרוב, אבער איך גיי נישט assume ען אז ער קומט מעלמא ווייל ער קען נישט גיין צו ווייט, ער קען נישט ער קען נישט גיין ווייט ווייטער, ער קען גיין חוץ לחמשים אמה, אבער ער קען נישט גיין ווייטער פון זיין שובך. איז איך גיי אייביג דן זיין אויב מ'רעדט פון א שביל של כרמים וואס דארט איז חמשים אמה נישט קיין factor. ווייל ווייל דעמאלטס איז ער יא מדדה מער פון פופציג אמות אבער נישט מדמה ווייטער פון זיין eyesight און ממילא גייט ער נאר בלייבן אין ווי ער קען נאך זען זיין שובך. סאו די גאנצע משנה חוץ מחמישים אמה איז הפקר איז נאר ביי מדדד? יא. אבער די אמת איז ס'קען זיין אז אויב איך. ס'איז נישט נאר ביי מדדד. חוץ מחמישים אלמא. ווען? טאמער חוץ מחמישים אז ס'איז הפקר איז דאס אין די עלמא. אויב אויב די ניין automatically א פייגל וואס איז אין א מצב ווי ס'איז נישט דא חמשים אמה לעבן אים א שובך איז נישט קיין מדדה ווייל האט נישט קיין וועג אנצוקומען אהער וויאזוי אנקומען דא? האט א דין מפריח אויב אויב איז א שביל של כרמים וואס דארט קען ער יא גיין חוץ לחמשים אמה איז ווייטער דארט וועט ער זיין צוגעבינדן צו זיין שובך מיין איך גיי אייביג זאגן אז ער קומט צו א שובך וואס ער קען זען. און basically וואס אונז גיימיר זאגן איז ער גייט צו די גרעסטע שובך אין די געגנט, אויב זיי האבן equal אדער דאס גייט ער גיין צו די נענטסטן. זאגט די הייליגע גמרא אמר אביי אף אנן נמי תנינא א ראיה צו די קאנצעפט אז רוב וקרוב גייט מען נאך רוב. דם שנמצא בפרוזדור ספיקו טמא, שחזקתו מן המקור, ואף על גב דכעליה דמקרבא. די הלכה איז אז דאס איז הלכות נידה אז אז אין דם נידות עס קומט פון די רחם, קומט פון די מקור, דאס הייסט די מקור, אז דם נידה קומט פון די מקור, יעצט אויב א פרוי זעהט בלוט, איז איז דא אנדערע פלעצער וואס די בלוט קען קומען פון, וואס אויב די בלוט קומט פון דארט, ס'הייסט מן העליה, וואס די בלוט קומט פון דארט, איז דעמאלטס איז זי טהור, ווייל די בלוט איז נישט קיין טמא'נע בלוט, די בלוט איז נישט פון די רחם, איז נישט קיין דם נידה. איז אויב אזוי פארוואס ווען א פרוי זעהט בלוט איז סמוך אז ס'קומט פון די מקור, אפשר קומט עס פון די עליה וואס דעמאלטס איז עס טהור, על כ און נישט נאר דעם, די עליה איז נאך קרוב אויכעט, ווייל די רחם איז all the way אינעווענדיג, אבער די עליה איז נישט, די עליה איז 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 קען זיין קען זיין אז אז ס'קומט פון א פון א נענטערע source, איז אויב אזוי אויב איז פארוואס איז סמוך אז יעדע פרוי איז איז ווען זי זעט בלוט איז זי א נדה? אפשר טאקע נישט, אפשר קומט עס פון די עליה, און די עליה איז קרוב, על כרחך ביי רוב איז קרוב, ווייל רוב בלוט וואס א פרוי זעט איז דם נדות, איז אויב אזוי רוב איז קרוב, איז על כרחך ביי רוב איז קרוב, איז נישט הולכין אחר הקרוב, איז הולכין אחר הרוב, אזוי ברענגט אביי א ראיה. אמר ליה רבא ניין, רוב ומצוי קאמרת, רוב ומצוי ליכא למאן דאמר אז דא איז נישט נאר דא א רוב, דא דא א רוב און אויך דא א מצוי, meaning די טבע הדברים איז אז דם נידה איז מצוי, meaning ס'איז נישט נאר אז רוב דמים איז דם נידה, ס'איז נישט נאר א ענין פון numbers, ס'איז א ענין פון מצוי, meaning די טבע איז אז א פרוי זעט דא וסתות און א פרוי זעט אז איז דם נידות, יעצט דם זאל קומען פון אנדערע פלעצער איז נישט מצוי בכלל, ס'איז נישט נאר א ווארט אין רוב און קרוב, דא איז דא א רוב, ס'איז טאקע א הכרעה number one, אבער הכרעה number two איז, ס'איז דא א טבע, ס'איז דא א שטייגער, און די מצוי איז ממילא דו קענסט נישט ברענגען א ראיה אויף יעדע פלאץ רוב און קרוב, ווייל כ'וועל דיך זאגן אז ווען ס'איז דא א רוב מיט א קרוב איז קאנפליקטן איינס מיטן צווייטן, meaning ווען דו גייסט אויפן גאס און דו זעסט לעבן א גוי'אישע store א שטיקל פלייש, איז קען זיין דאס קומט פון די גוי'אישע store, קענסט מיך נישט זאגן יעצט אז ס'קומט פון רוב, קענסט מיך נישט ברענגען קיין ראיה פון דם נידה. דם נידה זאגט דאך נאר אז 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 רוב און מצוי איז איז הולכין אחר די רוב און מצוי versus די קרוב. די די תנא איז אביסל complicated, תנא רבי חייא. דם הנמצא בפרוזדור איז נישט בכלל א ספק. רבי חייא זאגט אז ס'איז דא הלכות וואס זענען ספק טומאה. ספק טומאה איז דעמאלטס דיעלט מען מיט caution. ווייל מען ברענגט למשל נישט קיין קרבן אויף דעם, אויב איינער געווען אין די בית המקדש ברענגט מען נישט קיין קרבן, וועגן קען זיין ס'זאל זיין א ספק חולין בעזרה, בקיצור, ס'דא כל מיני הלכות די חילוק צווישן איינער וואס איז א ספק טומאה און א ודאי טומאה, טומאה מדאורייתא און אפשר טומאה מדרבנן, איז א פרוי וואס האט געזען דם בפרוזדור איז חייבין אדם על ביאת מקדש וסופן אדם את התרומה. meaning דאס איז דאס איז דאס איז הונדערט פראצענט טמא, ס'איז בכלל נישט דאס איז נישט קיין דאס איז נישט קיין הכרעות, דאס איז דאס איז זיכער טמא מדאורייתא. אמר רבא שמע מינה דרבי חייא תלת, שמע מינה רוב וקרוב הולכין אחר הרוב, שמע מינה רובא דאורייתא, ושמע מינה אית ליה דרבי זירא, דאמר רבי זירא, אף על פי שדלתות מדינה נעולות, איז נאך אלץ זאגט מען רוב, דהא אשה דכי דלתות מדינה נעולות דמיא אפילו הכי קאזלינן בתר רובא. איין מינוט, לאמיר זעהן דא, וואס אמר רבא רבא דאמר רוב ומצוי ליכא למאן דאמר, ורבא דאמר רוב מהי. meaning רבא האט יעצט געזאגט אז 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 ביי א אשה ביי די פרוזדור איז נישט רוב ס'איז רוב ומצוי. איז דא איז דא א מימרא פון רבא וואס רבא זאגט אז א גרויסע חידוש אז מ'זעהט מ'קען אז פון דאס וואס רבי חייא זאגט אז ביי נידה איז. איז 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 די פרוי האט א דין פון טומאה מדאורייתא, זעהסטו פון דעם אז רוב קרוב הולכין אחר הרוב, כ'האב דאך געמיינט אז דא איז די רוב המוציא, איז די גמרא רוב האט צוריקגעצויגן. אבער וואס זענען די הלכות סוף כל סוף וואס מען זעהט דא? מען זעהט דא דריי געוואלדיגע וויכטיגע הלכות, איינס איז געווען אז רוב איז א דאורייתא, די צווייטע זאך איז, פארוואס איז רוב א דאורייתא? ווייל דו זעסט אז מ'איז שורף א קדשים מיט אלע מיני זאכן. די צווייטע זאך איז רוב רוב איז קרוב הולכין אחר הרוב, ווייל אויב נישט וואלט מען געגאנגען נאך די קרוב און די קרוב איז טהור, איז גייט מען מיט די רוב. די דריטע זאך איז אף על פי שדלתן מדינה נעולות. וואס מיינט דלתן מדינה נעולות? ס'קען זיין אז כדי עפעס זאל זיין רוב דארף עס האבן מער פון איין רוב. ס'דארף זיין מער פון אלע butchers אין town, מ'דארף אויך אריינרעכענען די butchers פון אינדערויסן פון town, און דווקא מיט די צוויי הכרעות פון רוב קען מען מכריע זיין די רוב. פון דא וואס דאס איז מדינה נעילה עס מיינט אז עס קומט נישט אריין גארנישט דאס דארף זיין נאר מיט די רוב וואס דו האסט דא איז איז דא ביי ביי א פרוי עס קומט דאך נישט פון ערגעץ אנדערש meaning מען רעכנט נישט אריין אנדערע factors איז על כרחך זעסטו אז רוב איז אויך ווען עס איז נאר דא איין factor פון רוב. דארף ענדיגן אביסל מער מיט די משנה. מיר בלייבן דא? הא? לאמיר גיין שנעל נאך אביסל. איתמר, חבית שצפה בנהר. א חבית וואס גייט אין די נהר און מען ווייסט נישט צו ס'קומט פון איז איז אזוי. אמר רב, נמצאת כנגד עיר שרובו ישראל מותרת כנגד עיר שרובו גוים אסורה. so א נהר גייט גייט אויף אראפ. so ס'קען קומען פון anywhere, פון פון any שטאט וואס איז אויף די נהר. רב זאגט, קוק לעבן קרוב, קוק ווי דו האסט געטראפן. האסט געטראפן לעבן א אידישע שטאט איז עס כשר'ע וויין, האסט געטראפן לעבן א גוי'שע שטאט איז יין נסך. אמר שמואל אמר ניין אפילו נמצא כנגד עיר שרובה ישראל אסורה אימא מהאי דקרא אסור אז איך זאג עס קומט פון א גוישע שטאט מהאי דקרא אסור עס קומט פון א גוישע שטאט איז שמואל meaning עס איז דא א מחלוקת אויף די river האט מען געטראפן א barrel וויין די barrel האט מען געטראפן קעגן א אידישע שטאט רב זאגט ס'איז כשר שמואל זאגט ס'איז טרייף זאגט די גמרא לימא דרבי חנינא קמיפלגי מר אית ליה דרבי חנינא מר לית ליה דרבי חנינא לכאורה רוב מענטשן זענען גוים און געוואלדיג דאס איז די שאלה איז דא א רוב מיט קרוב איז רב זאגט הולכין אחר הקרוב שמואל זאגט הולכין אחר הרוב זאגט די גמרא ניין כולי עלמא אית להו דרבי חנינא אז מ'גייט בתר רוב והכא בהא קמיפלגי מ'רעדט א שאלה מציאות מר סבר אם איתא דמיא דקרא אתא אכולא פשירא הוה מטבע ומר סבר חרובי דנהרא נקיט ואתאי די שאלה איז אין א river זאג איך אז ס'גייט all the way פון ס'איז א שאלה מציאות. וואלט א barrel וויין גע float פון דארט ביז אהער? רב זאגט אז נישט, ווייל ס'וואלט געווארן stuck אויפן וועג, און ממילא אויב ס'איז דא איז עס געקומען פון דא, ווייל ס'ווערט stuck, א river איז windy. שמואל זאגט ניין, אויב ס'איז דא איז ס'קען זיין ס'איז געקומען פון פריער ווייל די current push ט עס, און אפילו ס'וואלט געווארן stuck, ultimately וואלט די current עס ווייטער געשטופט, און ס'וואלט עס געשטופט נאך אביסל וואלט עס ארויסגענומען פון די. דארט איז געווארן stuck. ההוא חצבא דחמרא, מיר גייען דא נאך פינף שורות ביז די משנה. אז מ'האט געטראפן א barrel וויין דאשתכח בפרדסא דערלא. מ'האט עס געטראפן אין א פרדס פון ערלה, שריא רבינא. רבינא האט עס מתיר געווען. לימא משום דסבר לה דרבי חנינא ווייל רוב קרוב הולכין אחר הרוב. און אויב אזוי רוב פרדסים אין די געגנט איז נישט ערלה, איז אויב אזוי איז עס כשר. גמרא ניין, שאני התם דאי מיגנב מינה אצנועי בגויה לא מצנע. די שאלה איז פארוואס איז דא דא א barrel אין פאר וויין אין די פרדס? ווייל איינער האט עס גע'גנב'עט און און עס דא באהאלטן, וואס האסטו מורא? איז אויב האט ער עס גע'גנב'עט פון די פרדס, וואלט ער עס נישט באהאלטן אין די פרדס, עס באהאלטן ערגעץ אנדערש. איז אויב אזוי, איז מסתבר אז ס'קומט זיכער פון ערגעץ אנדערש און ממילא וועגן דעם איז עס נישט קיין ערלה. אבער ס'האט גארנישט מיט אונזער שאלה פון רוב וקרוב. והני מילי חמרא, אבל עינבא מצנע, טרויבן טאקע מעג מען נישט עסן ווייל טרויבן קען יא זיין ס'קומט פון דא, ווייל דעמאלטס די מענטשן וואס מאכן די וויין וואלטן נישט געזוכט. הני זיקא דחמרא דאשכחן בי כיפור. שרינהו רבא. רבא האט מתיר געווען א barrel, א bottle וויין וואס מען האט געטראפן ביי א כרם. איז זאגט די גמרא, לימא לא סבר לה דרבי חנינא, ווייל רוב, רוב איז גוים. איז אויב רוב איז גוים פארוואס מעג מען עס טרינקען דעמאלטס? זאגט די גמרא, ניין, שאני הכא, דרובא דשבחאי ישראל, רוב מענטשן וואס טוהן מיט וויין דא אין די געגנט זענען אידן, און ממילא איז עס, זאג איך עס קומט פון איד, זאג מיר רבי הלמן ברברבי, דאס רעדט מען פון פעסער, ווייל דעמאלטס זאג איך עס קומט פון די שחור, אבל זוטרי אויב זי קומט, אויב איך טרעף א bottle, bottle איך קען any מענטש אין די וועלט ברענגען א bottle, meaning ס'מוז נישט זיין עס קומט פון דא, א גרויסע barrel מוז זיין עס קומט פון דא, אויב ס'קומט פון דא די געגנט רוב מענטשן זענען טאקע ישראל, איז דעמאלטס די סיבה וואס איך מעג עס נישט מעג איך עס טרינקען איז נישט ווייל איך האב נישט געטראפן א אידישע געגנט, ווייל רוב מענטשן בכלל דא אין די געגנט זענען ישראל, רוב רוב מענטשן וואס טוען אין וויין. זאגט די גמרא, אבער אויב א קליינע bottle איז דעמאלטס זאג איך עס קומט פון א גוי. זאגט די גמרא ואי איכא רברבי בהדייהו, אויב די קליינע bottle קומט צוזאמען מיט א גרויסע bottle, דעמאלטס זאג איך אז ס'איז א taster, ס'קומט צוזאמען, און אימא בעברורי הוה מנחא, און דעמאלטס וועט עס האבן א דין פון וועל איך עס אויך מעגן טרינקען די קליינע bottle.